nkawd muaj kev sib ntaus ces ntaus poj niam ntag ces, nim no uas qhov teeb meem no mas kuv yeej ncaj tias nws yog tim tus tshuaj pov no kiag ntag, nws tsis tim tus tshuaj pov no ces yog qhov no cov thib ib ces qhov ob ces tej zaum tus poj niam nws ho muaj kev tsis tsim txiaj li cas no xwb, xav li no xwb na. Qhov thib ib ces nim no uas yog tshuaj pov ntaus ncauj ntaus lus muaj ntau yam. Tej no ces yog no tej lus no sawv daws tham ces yog tham los kom txog li na. Ces yog li no ces cov lus no tawm tas ces ub, tsam no nyuaj lawm. Neeg nyob no ces yog tias thaum koj uas koj tuaj thab plaub li no na, luag muab tej ncauj lus no coj los tham tawb paug qhov tseeb tseeb rau teb koj cov lus, koj tsis muaj ib qho plhuj coj los hais, koj cia li tuaj mus dag rau ntiaj teb no thoob ntuj. Tsam no luag muab tej yam tseeb coj los tham ces ub, tshwm sim lawm zaum no na. Ces thaum zoo li no ces los sib hais lauj no ces muaj kev sib ceg, tej zaum qhov no yog ib qho thiab. Ib qho ntxiv mus ces tej zaum niag tshuaj pov ntawd, niag neeg ntawd cov neeg zoo li niag tshuaj pov no mas niag ruam ruam, muaj ntsis kws ntxhais na. Ntshe muaj dab tsi los ntshe nws pheej twb niag ntxhais vaum los yog ua li cas thiab ces luag chim siab thiab. Ces no ces sib hais tsis haum ces luag sib kev ces ntshe nws ho ua lwm yam thiab ces thiaj li raug sib ntaus li no los tom ntej no peb yeej yuav paub qhov tseeb na. Peb yeej paub qhov tseeb hais tias tim dab tsi. Ces yeej hais rau tshuaj pov lawm, tshuaj pov, es koj yuav los hlawv xyab hlawv ntawv rau lub ntuj, koj hu lub ntuj. Yog koj hu txog lub ntuj lawm mas koj yuav tsum ncaj ncees na, koj txhob ua txhaum luag. Tus neeg koj yuav muab cob fim rau lub ntuj li koj hais mas, koj mus cob fim ib tug neeg uas koj tuaj thab luag pawg neeg los yog luag cov neeg dawb huv rau koj, es koj tham txog luag lawv luag tham txog koj thiab no ces koj muab luag coj mus cob rau ntuj no mas, koj cov ntawv koj hlawv no mas tsis tawm qhov twg li na, cov ntawv no mas koj hlawv rov qab rau koj lawm xwb os na. Ces cov xyab cov ntawv ntawd tsis muaj chaw mus na. Ces yog li no ces koj tau ev tag nrho. Thaum koj ev cov no tag nrho yuav muaj ntau yam tshwm sim rau koj na. Kev mob kev nkeeg, kev ploj kev tuag, kev plaub kev ntug los koj yeej yuav tau ris li na. Mas nco ntsoov os, koj neeg mas yog ua neeg nyob ntiaj teb no mas txawm yuav ua plaub txog qhov twg, txawm hais txog qhov twg los tsis muaj ib tug neeg yuav taug tom lub ntsis tuaj na. Yuav tsum tau lub hauv paus xwb xwb li. Koj txawm yuav mus dag ib co lus, mus hais ib co lus, yuav mus foob ib co lus los thaum kawg cov lus ntawd yog koj cov lus tsis tseeb, yog koj dag ces luag yuav tsis mloog tom lub ntsis tuaj, luag yuav tau lub hauv paus tuaj. Thaum tau lub hauv paus tuaj lawm ces thaum ntawd ces koj puv dub ntag na. Mas teb chaws no mas nab koob maim mas lawv ua ntej lawv yuav los ntes koj ib rooj plaub los lawv yeej tsis ruam thiab, ib txhia ntshaw nyiaj ces lawv yuav lam ntes thiab. Ho luag cov neeg ntse, luag cov neeg muaj npe mas luag yeej saib zoo zoo na. Luag yeej noog koj meej meej os, tim dab tsi yog vim li cas thiaj loj tshwm sim qhov no no na. Ces koj yuav mus dag li cas los dag, yog saum plaub ntug lawm mas tsis dhau li na, txoj kev dag sim neej tsis dhau li na. Es yuav nkag rau hauv xam lawm mas thaum kawg yuav rov qab los rau lub hauv paus lus nkaus xwb, tsis qhov twg tuaj. Vim koj mus dag rau luag, luag muaj tim khawv, luag tsis ruam no thiab na. Koj mus ntxeev ib co lus es koj mus liam ib co lus, koj liam tau koj dag tau, thaum kawg yog sawv los rau saum plaub saum ntug lawm tiag tiag ces tsis muaj ib tug neeg yuav los ntseeg koj hais tias koj cov lus ntawd koj tham luag yuav cia li ntseeg koj, luag yuav xyuas kom meej meej hais tias koj qhov tim khawv nyob qhov twg no na. Ces zoo nkaus li tam sim no koj mus hlawv xyab hlawv ntawv es koj hais rau lub ntuj, koj muab mus cob rau lub ntuj, cov teeb meem ntawd yog koj li lawm. Koj mus cob rau lub ntuj no mas, yuam kev loj kawg kiag Tshuas Pov. Yog koj ua li no ces xyab ntawv tsis zoo hlawv lawm. Peb cov no niam txiv muaj muaj hnub nyoog thiab, nim no muaj ntseeg poj ntseeg yawm, Poj koob yawm txwv yeej hais rau tej niam tej txiv, tej niam tej txiv yeej kawm, yeej ntseeg, yeej cim cia cim tseg, yeej qhia tej me tub me nyuam. Txoj kev yuav los ua tej yam li koj ua no mas ua tsis tau, pab haus dej twb haus tsis tau na. Zoo li no na, ces yog li no mas nws yuav rov qab los rau koj. Es tsam no yog koj hais koj cov lus li no, koj tuaj muab liam li no, koj tuaj thab luag na. Koj tuaj 2024 na, yog lub 12 hli ntuj vas thib 2 ntawd na, mus rau vas thib 4 zaj ntawd los mus lawm na. Ces cov no yog cov koj tuaj thab plaub lawm, koj tuaj thab luag pawg neeg, koj tuaj thab luag, koj tuaj ntshaw luag teej luag tu lawm. Tsam no luag hais li zoo npaum li cas rau koj los koj khav hais tias koj mas niam muaj kev txawj kev ntse lauj, neeg muaj koob muaj npe lauj, koj muaj nqi lauj no tuaj na. Mas koj ntse ntse mas zaum no mas koj tau tham txog thiab koj tau tham txog teb lawm mas koj yuav tsum ua kom txog qhov kawg li ntag. Yus tuaj li no, tsis tas li no los tej ncauj lug kom muab tso rau saum nruab ntug ntag no. Thaum kawg ne ua li cas? Yus no tuaj thab luag lawm. Tsam no luag tham tuaj tiag los mas twb tsis yog hais tias yuav cia li lam tau lam hais koj rau lub sij hawm ntawd. Ntev, koj thab plaub txaus nkaus yog los mus ti nkaus rau puag thaum koj los thab kiag txog tij laug Vam Txoov lawm. Es yog uas nim no twb tsis nyob ntiaj teb no lawm, ces cov lus no mas tawm loj zuj zus tuaj mus. Es yog no koj mus dag kiag rau lub ntuj yuav ua cas tau yog? Mas koj yuav tsum tau res txoj kev txhaum txoj kev npam thiab koj cov xyab cov ntawv no nws mus tsis tau qhov twg li os. Es koj cob lub ntuj mas ntuj tsis tsuam lawm ntuj. Nws tsis zoo li tej ncauj lus koj dag rau neeg ntiaj teb no, tsis zoo li koj cov ncauj lus koj dag rau saum nim no lub ntuj online rau Hmoob ntiaj teb no no, luag ntseeg koj tsis yog li ntawd. Koj txhob xav hais tias koj tus tshuaj pov tid tsis tsim txiaj ntawm koj, koj hais lus koj tseem tshaj Vajtswv Yawmsaub no na, koj tshaj lub ntuj daim av koj hais lus luag paub no na, tsis yog li. Koj txhob ruam ruam li ko, koj siab ne. Thiab koj hais tias koj yuav tsum pom teeb meem xwb xwb los, koj siab ne, tshwm zuj zus tshwm zuj zus los. Tsam no peb yeej qhia koj tas lawm, tej ncauj lus koj coj tuaj dag, coj tuaj tso. Nyob li sob nyuag lus uas txiv Nkias Tswb tham hais tias cov uas nyiam thiab nyiam nais phoo Vaj Pov ces kom los tom no, cov ntxub nais phoo Vaj Pov mus lawm tod tom nais phoo Xob Txhiaj. Nej muab hloov kiag tig kiag hais tias cov ntxub nais phoo Vaj Pov kom los tom no, cov nyiam kom mus tod, peb muaj cov original. Es nej muab tej lus no coj mus dag teb dag chaw kom ntseeg. Es koj cov neeg txwv koj thiab cob koj thiab nej cov tswv yim cia neeg no, nej yuav muab phem los tsawv nkaus yawg Muas thiab yawg Nkias Tswb nkawd ntag coj los txob los thuam mas kom tas puas tsav puas yam saum, puas yam kiag ntag kom ob yawg no puas tsuaj ces nej thiaj li yuav los tsuj tau xwb no. Ua nej tsuj los lawm ntev lawm lauj. Nej txoj kev lim hiam no nej ua los, puag thaum koj tuaj los no koj siv ib lub tswv yim rov qab los tig tsuj, mas koj khav kawg nkaus li, ua tas puas tsav yam los txog rau niaj hnub no. Nej ciaj tas nim no nom ciaj tswv rau qhov twg? Cov Hmoob Vaj uas koj tias nej Hmoob Vaj na, tsim txiaj los qhov twg los lawm? Zoo los qhov twg lawm? Muaj koob muaj npe rau qhov twg lawm? Tsuj tau yawg Muas thiab yawg Nkias Tswb no puas mus lawm pes tsawg rau qhov twg los lawm? Qhov no na, es yus tej tswv yim no, yus yuav hais tias, nim no yus yuav cia ua tshom dev noj, es muaj neeg txwv koj yuav los ua li no, lawv yuav muab koj tus tshuaj pov tus me qau luv luv ntawm koj tuaj mus ua zaj hauj lwm no rau cov dev los noj no, yeej qhia koj hais tias tsis tau na. Tsis npau suav pom npau suav tseem yuav tseeb, tej no lawv yeej qhia tas huv lawm. Es yog li no, koj tej ncauj lus uas koj yuav siv los tsuj luag pawg neeg uas luag muaj tsab peev xwm uas ntxias tau nais phoo Vaj Pov rau lub ntiaj teb no mloog kiag na, yeej tsis txaj muag rau leej twg na. Nej puas hnov luag cov tub ntxhais yug muaj lub ntsej muag tuaj qhuas tau mas? Lawv tseem txaj muag hos. Nej puas hnov Hmoob Vaj cov neeg paub qab hau no muaj leej twg tuaj tham tau qhuas tau rau teb chaws mas? Lawv yeej ntshai npaum nkaus ntshai nyob tsam tub sab yuav tua neeg, tsam laib yuav ntaus neeg, lawv yeej tsis kam hais. Zoo li no, tej no mas kuv hais rau nej cov no tshuav pov lawm, tsim nyog tiag tiag mas li kuv hais tus me me luj luj li koj, yog hnov peb tej lus tham qhuas txog txiv neej Phoo Naj Pov, qhuas txog luag txoj kev zoo tawm tsam cov neeg txob thuam luag xwb mas, zoo li koj mas kaum caws quaj xwb na yog. Lub kua muag mas si luj laim tas li tas li xwb mas so tas li xwb mas thiaj yog as. Es yus tseem yuav tuaj mus muab luag tej lus no coj mus dag coj mus hloov. Ne, tej lus nej tuaj khab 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 hais tias yuav tiv thaiv nej mas tiv thaiv. Cov lus no luag tham luag tham meej meej, nej tuaj hais tias nej no, nej mam li tiv thaiv nej thiaj Hmoob Vaj. Nej tuaj mus phua thaum lub sij hawm luag muab cov tib neeg uas no tuaj txob tuaj thuam no ntuas thiab tham qhia tag nrho lawm na. Es nej tuaj mus mas pheej tuaj mus noog hais tias tsis tiv thaiv thiab tiv thaiv, qhov ntawd yog nej tab mas. Cov lus no luag hais feeb meej meej no no ces nej cav muab dag rau teb chaws, cov lus no lus thuam ntag. Thiab nej cov tim khawv plhuj hais tias yog tsis tiv thaiv ntag hais hom lus no. Koj hais tias koj ntshe, nej hais tias nej muaj tim khawv thiab nej tshaj nej zoo, yus siv cov lus no xwb yuav ua cas thiaj tsuj tau luag no. Yus thiaj muab cov lus no coj los siv tau, es nim no ua rau cov neeg tsim txiaj nyob lub ntiaj teb no los ntseeg. Koj txoj kev dag no tsis dag rau saum cov uas tsis paub dab tsi nkaus xwb na. Cov laus cov tsis paub qab hau, cov tsis paub tab, cov no yog cov uas thiaj ntseeg koj. Cov neeg dag noj dag haus thiaj ntseeg. Nej cov neeg sib dag noj dag haus saum huab saum cua no thiaj ntseeg. Ua tus neeg tsim txiaj neeg paub tab mas luag tsis ntseeg na. Vim li cas kuv thiaj hais tias luag tus neeg paub tab tsim txiaj luag tsis ntseeg? Neeg puas noj pov tsev neeg no, yog uas no txwj looj no luag tuaj hais cov lus meej tshaj plaws, lus tu nrho lus tag nrho tsis tshuav lus hais. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Tej tus zoo li koj tus Txhua Pov los yeej nej no tseem yuav tuaj txeeb, tseem yuav tuaj dag, tseem yuav tuaj tham. Yus tsis tshaj luag tsev neeg, yus tsis muaj xuaj nyob ntawm tus neeg puas noj pov tsev neeg hais tias yus tshaj luag, yus muaj nqis tshaj luag. Noog caj koj tsis yog tus Yawm Saub Vajtswv nqis kiag saum ntuj rov los hais tau lus Hmoob mas tsis tham li na, kuv hais rau koj Txhua Pov na. Peb pawg neeg no ces tshaj hla lo lawm las. Es tsam no koj mam tawm tuaj koj yuav tuaj noog hais tias tim khawv nyob qhov twg kom muab plhuj. Peb cov no yog yuav plhuj tim khawv mas tsis kam plhuj rau tus me nyuam quas luv ko li na yog tsis neej koj taij thov tuag thiab tuag pes tsawg tiam los koj tsis pom tsis hnov li. Yeej vim koj tsis qualify. Es yus yuav tuaj noog tej ncauj lus tshuav plhu tas npaum, txob plaub tas npaum, txaus txaj muag tas npaum rau lub ntiaj teb. Koj tsis txaj muag rau peb los koj yuav tsum txaj muag rau neeg puas noj pov tsev neeg. Koj tsis ntshai lub ntuj daim av los koj yuav tsum ntshai neeg puas noj pov thiab Thaj Vam Txoov lawv cov no. Koj tuaj dag tsis mas, luag cov no mas luag paub lawm. Es ua neeg nyob no na yog yus tseem yuav tuaj mus tab meeg tuam meej tuam pem dag rau teb rau chaw no Txhua Pov. Es yuav dag ib co lus los tsuj. Cov lus li koj siv ntawd na, es koj coj los tso muaj plhu ntxiag tag koj mam hais lus yog yeej tub sab neb na. Es yog vim li cas yus txoj kev ruam ruam sim neej tsis nrog luag muaj tug na? Koj pom xeeb tuaj 2024 koj tuaj no, koj teej koj tug koj yuav los tsuj luag pawg neeg nyob 2014 los txog hnub no mas, koj cov lus yuav tsum muaj nqis tshaj plaws. Tseem ceeb tshaj plaws muaj tim khawv coj los tham tso qhuav rau ntiaj teb mloog mas, tus Muam Xyooj lawv cov pab pawg no thiab yawg Nkias Tswb lawv hnov kiag xwb mas lawv tseem txaj muag thiab no. Qhov no mas noj ntag na, tsuj tau ntag na. Tsam no koj tuaj tub sab ne, koj siv cov lus ntawd puas yog koj li mas? Txhom lus ntawd yog yawg Muas Xyooj thiab yawg Nkias Tswb nkawd li lawm. Luag teej luag tug mas luag siv muaj chaw txawb chaw rau na cov lus ntawd. Nws muaj nws chaw mus mus rau rho los tsis txhib qhov uas cov ntsiab lus ntawd nkag lawm. Tiam sis koj tuaj siv ua koj tug no qhov no txaj muag rau ntiaj teb tus pom. Es yuav ua cas los tsuj tau luag ua neeg nyob? Yuav hais tias yus txawj ntse ntse, koj mas heev lawm. Tau ntaub ntawv tiv thaiv nws puas noj pov kiag ntag no. Tseem yuav kom peb twv koj mas koj mam plug. Tus zoo li koj yuav cas twv? Paum luag hais tias thuam pov qaug luv no tas qhov no lawm, koj tsis yuav kom twv dab tsi. Koj lo lus twv koj yog lo no, tsis muaj lus tseem ceeb rau koj twv na yog. Kom koj to taub qhov no lawm. Tsam no ne, koj txoj kev txawj kev ntse na, yeej hais rau koj tias yus luv luv me me tiag tiag na. Yam twg los yam me yam luv tiag tiag, hlwb los yeej tsawg na, kev txawj kev ntse tsis ntau luag muaj na. Zoo li koj fim tsis tau teb tsis tau chaw. Tej lus no yeej ua zoo hais qhia rau koj lawm. Koj xav hais tias cov lus no yog ib co lus ntshe yog thuam koj ntshe saib tsis taus koj, tab sis cov lus no yeej qhia kiag koj lub neej ntag, yeej qhia qhov tseeb. Thiab cov lus no yog ib co lus tsim txiaj kawg nkaus lawm, lus muaj nqis lus txawj lus ntse ntag na. Qhia koj zoo kawg li no lawm, tsis tshuav lus tshaj no lawm. Koj twv ntxias na. Ces tsam no ne, koj saib ne, hnub vas thib 13 tshwm plaws ne, koj khav kawg hais tias koj mas ntse heev, ua plaub txog qhov twg los koj yeej yeej li ntag, tsis muaj tus twg yeej koj li. Es yog li no yus khav npaum li no, yus twb mus tsis txog saum plaub saum ntug. Es thaum kawg koj cia li los tawm tib tug niag tshuav plhu ntsuav, niag ntsej muag daj tag, tseem yuav los tuav ib teg xyab thiab ntawd los koj muab ib ob nthuav nyuag ntawv ko xwb koj mus hu lub ntuj yuav cas tau. Koj hu ntuj mas koj tsum paub hais tias ntaub ntawv tsum hnyav npaum li cas thiaj tau thiaj yog. Es koj yuav ob nyuag nthuav ntawv cab npaum li ko xwb, yus yuav los hu lub ntuj lub teb tsis yog ne. Es koj txoj kev ntse yog zoo li no ces yeej qhia koj lawm hais tias yus tsis muaj kev txawj kev ntse no. Koj mas twv tawm twv tiag tiag li tshwm plaws. Yog li ntawd ne, tam no koj yuav hais li cas rau koj tej phooj tej ywg tej neeg ntiaj teb no no? Koj tshwm tsis tau ib sob lus txawj lus ntse hos. Koj hais tsis tau ib lo lus tsim txiaj qhov koj hla ntawm nws puas noj pov tseg neeg, koj tshaj los los thiab koj qhia tsis tau. Kom koj qhuas nws puas noj pov ib lo lus pub lub ntiaj teb no mloog xwb koj twb tsis txawj qhuas yuav cas. Koj thiaj yuav los mus cuam tshuam tau tej no, yuav los mus tsuj tau yeej muag thiab yeej ces twb lawv pab pawg ntawm no. Xav hnov koj ib lo lus tshuam pov qau lub ko los tham qhuas nws puas noj pov hais tias luag muaj txiaj ntsig li cas rau koj no, koj tham tsis tau na yog. Nej cov no tham tsis tau vim li cas? Nej lub siab lim hiam na yog. Neeg yog thaum nej lub siab lim hiam no mas nej tham nej ntshai, nej ntshai npam ntshai khaum ntshai tuag. Nej tham tsis laib, luag cov neeg tham li peb mas peb tham tau kiag mas yeej tsis ntshai lub ntuj daim av tsis ntshai luag lawm, rau qhov luag lub siab yeej dawb yeej zoo tiag. Luag yeej ua li ntawd tiag. Kawg qhov tsis hais dab tsi na yog npaum li yog tij laug Vam Txoov no kiag. Luag no thiab tus Muas Xyooj no, kawg luag cia siab, luag muaj kev ntseeg kev cia siab, luag yeej ntseeg tau hais tias luag lub xov tooj ntaus kiag tuaj hais lo lus rau tus Muas Xyooj no kiag, nws yuav tsum txhawb luag xwb xwb thiaj tag. Ua neeg nyob qhab npaum Thaj Vam Txoov lawv cov no, cov neeg paub tab mas luag yuav hu ib xov tooj rau tus neeg twg mas luag yeej xav txhij xav txhua los mas hu na. Luag yeej saib txhij saib txhua, tsis yog luag lam hu ua tshua. Luag yeej ntsuas kiag tau hais tias yog hu mas luag yeej tsis txaj muag na. Luag yeej nej no tib tug li lawm. Luag hu tuaj txog kiag yog Muas Xyooj txais nkaus foos xwb luag yeej hais tias koj hu tuaj ncaj tus neeg uas yeej txhawb tau koj lawm ntag. Luag yeej qhia meej meej kiag li no, luag twb tsis hais lus lwm yam. Es nej tsis tshaj li cas yog tej lus no koj yuav tham yuav twv koj mus twv rau Thaj Vam Txoov ne. Tus Muas Xyooj no mas twb tsis tau foom koj ib los, twb tsis tau kom koj los twv li. Tiam sis koj los dag tsuj tag nrho hais tias Vam Txoov thiab yawg Muas no ces yeej ntsuab. Tej no koj twb tsis ntshai kev txhaum kev npam ne. Luag hlub hauv tus txha, luag hlub hauv nruab siab. Neeg nyob ntiaj teb no yog nqis tau nyiaj txiag npaum no txhawb luag, ua tau ib yam tshwm sim yam luag ntshaw txoj kev npau suav tau kiag rau luag lawm, luag mam li ncaim lub ntiaj teb no. Tseem tshuav dab tsi rau koj hais na yog? Tseem tshuav yam twg yuav muaj nqis tshaj rau koj tham na? Qhov ntawd Muas Xyooj laib tag, Muas Xyooj ua lawm. Es koj yuav hais li cas? Hnub no lig rau koj dhau. Tus thaj vam tsoov no tsis nyob lub ntiaj teb no. Koj txawm yuav los dag rau lub ntiaj teb npaum li cas, koj yuav txhawb yuav pab txog nyiaj txog pua txog lab los hnub no los tsis yuav lawm, los tsis siv lawm na. Tus Muas Xyooj no txawm yog hais tias tau txhawb yawg ob txhiab peb txhiab ib ob txhiab xwb los qhov ntawd tshaj lab nyiaj lawm na, vim tias lub sij hawm ntawd yog luag lub na. Tus neeg nws toob kas ntawd nws tsuas ntshaw txij li ntawd nkaus xwb tsis tshaj lawm. Qhov ntawd nws ua tsis tau tiag tiag lawm, nws thiaj tsa lub ncauj los taij thov txog lawm. Qhov no yog qhov muaj nqis tshaj plaws tag nrho hauv lub ntiaj teb ntawm no tsis muaj ib tug neeg los hloov tau na. Kom koj to taub hais tias lub sij hawm mas tseem ceeb tshaj ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no kiag. Uas yog tus neeg ua tau li yog Muas Xyooj no kiag lawm mas nws thiaj muaj lub ntsej muag los tham tau xwb. Koj tsis muaj lub ntsej muag los tham tau, kuv hais tias rau koj. Cov zoo li koj mas tsuas muaj nyo hauv lub ob ceg, nim no yus yuav muaj lus dab tsi los nrog yus tus noov tham seb nws yuav hais li cas rau koj nkaus xwb. Yus tsis muaj teej muaj tug mus nrog luag nroo ib los, nrog luag hais ib los, nrog luag tham pub koj mloog xwb. Qhov ntawd thiaj yog. Yog li no, luag dua toj tag lawm no ces koj yuav los dag teb dag chaw, koj tseem yuav los liam luag hais tias luag tseem yeeb ncuab. Kuv los txhaum tag nrho, yog Thaj Vam Txoov los txhaum tag nrho, koj puas paub li ntawd? Ob tug tswv neeg tseem ceeb tshaj plaws uas tau sib tham tim ncauj tim lus, es tau los sib to taub txog qhov kev txhawb nqa thiab lub sij hawm muaj nqis ntawd, tus ntawd yog tus hu ua Muas Xyooj thiab yawg Vam Txoov nkawd ob tug no, tsis yog koj. Es koj yuav los mus dag rau ntiaj teb ua dab tsi? Tej no tsuas pom es luag muaj nuj nqis npaum li no, koj tseem yuav los hla, koj tseem yuav los dag rau lub ntiaj teb na. Koj yuav tsum ev txoj kev dag txoj kev txhaum, koj yuav tsum los pauj mus li. Yuav tsum tshwm sim koj los pauj cov no mus li qhia lub ntiaj teb no, rau qhov tias koj tsis muaj nqis. Yam zaum no koj tuaj cuam tshuam mas koj tsis muaj ib qho nuj nqis dab tsi rau hauv kiag los li ntawd. Luag pawg neeg no yog pawg neeg muaj nqis tshaj plaws, tsis tshuav tsis tshaj qhov ntawd lawm. Vim li cas thiaj hais lo lus no? Lub sij hawm luag tim ncauj tim lus luag yuav los tham kev, nim no tus neeg txob neeg thuam luag txiv los yog txhua yam ntawd, pawg neeg no los yog tus Muas Xyooj no, yawg Nkias Tswb lawv cov no luag muaj tim khawv, luag muaj tim khawv yog cov tim khawv luag cov ncauj lus kiag lawm, los tuav nkaus tus tib neeg uas txob thuam nws qhov naj pov ntawm lub npe kiag, tau muab nws tham, tau muab nws ab thib npais qhia ntiaj teb, qhia rau nws hais tias nws ho tsim ciaj npaum li cas. Tej yam zoo li no luag muaj tim khawv. Koj tsis muaj ib yam tim khawv luaj txoj plaub hau, zaum no koj yuav muab coj los tso rau lub ntiaj teb no qhia hais tias koj tshaj tus Muas Xyooj thiab tus Nkias Tswb ntawm no. Es koj yuav los siv tus tom txwv no los tsuj, kheev lam yog koj no tsim tau teb tau chaw, kheev lam yog koj no tseem tshaj teb tshaj chaw, tseem tshaj yawg Vajtswv Yawm Saub nkawd, koj tuaj tau thiab. Koj no neeg tsis siv, tsiaj twb tsis siv no, kab nkaus ntiaj teb no luag twb tsis siv koj na. Koj to taub li no, koj tuaj dag dab tsi? Koj tsis muaj ib qho tim khawv na. Tim khawv no, yog koj muaj tim khawv rau tsev neeg, muaj tim khawv lwm yam twb tsis tham na. Luag no muaj tim khawv mus rau saum cov neeg muaj koob muaj npe neeg ntiaj teb no recognize na, xws li Thaj Vam Txoov lawv cov no, cov neeg yuav los nrog luag sib tw ua coj ua nom ua tswv los mus rau tej koom haum txhua yam tag nrho na. Hla hlo koj tus tshuav pov qau lub ntawm koj, koj yuav tuaj dag dab tsi rau ntiaj teb? Nws zoo li no na, mas nco ntsoov hais tias pawg neeg ntawm no dawb huv heev na. Mas koj mas yuav tau siv lo lus hais tias nqaij lwj xeeb kas na, nqaij kws lwj xeeb kas na, koj yog tus neeg zoo li no. Koj siv tsis tau lo lus tias nqaij dawb xeeb kas no, mas koj mas yuav tsum hais lo lus tias neeg phem neeg siab tsis ncaj, neeg lim hiam xeeb plaub xeeb ntug. Qhov no mas thiaj yog lo lus koj tham. Es yog li ntawd yog tias lub ntuj paub lus no los thov zam txim pub koj kom koj tau nyob lub ntiaj teb no. Qhov no mas yog lus ntawd, es txhob rau txim rau koj no mas tej no koj thiaj dim os. Ho yog hais tias koj tsis tau ua tej no, koj mus hais lub ntuj kom los muab luag lwm tus neeg ua phem mas ntuj tsis ua lawm. Nws yog li ntawm no ne. Es koj yuav dag dab tsi? Lub sij hawm koj los sau koj txoj kev txawj ntse, koj lub ntsej muag piam tag, ntsej muag ntaj tag li koj yuav ua cas? Koj ib tug li tus ntiv tes, koj tus vauv Ntaj Neeb, tus ntsej muag tsis tsim txiaj no, yog tus los mus ua nim no ua txhua yam koj thiaj muaj lub ntsej muag ntev koj tshwm. Nws yog tus thaij koj duab thiab tseem los ua tus muaj plhus ntxiag rau koj nkaus xwb. Cov no yuav ua cas thiaj tsim txiaj tau rau ne? Npaum li koj tus nom yeej yog koj tus qhua tshwj xeeb no na, tus ntsej muag ntev uas lim hiam tshaj plaws muab neeg ciaj pam ciaj pam tuag no na, tsis muaj kev txawj kev ntse ntawm no yog koj tus qhua tshwj xeeb no yog tshaj tus dab ntxaug. Koj coj ua koj tus neeg tsim txiaj thiab tus qhua tshwj xeeb, lub sij hawm ntawd tshwm tsis tau lub ntsej muag rau ntiaj teb no pom, koj puas txaj muag na? Koj tsis txawj tu siab li los? Koj yug los lub ntiaj teb no txawv Hmoob ces koj tsis txawj tu siab los? Yog li no, tsis muaj ib tug neeg muaj peev xwm, tsis muaj ib tug neeg uas nim no tsim nyog yuav los koom koj nrog koj, yuav los qhuas koj ib los, los pwm koj lub taub hau dev ntawm koj rau ntiaj teb no pom, koj puas txaj muag na? Zoo li no lawm, peb cov no yeej qhia ncaj rau lub ntiaj teb no hais tias peb tsis raug nais phoo Naj Pov tsev neeg ntiav lawm, tsis raug luag txwv, tsis raug hauv na. Tab sis peb yeej, nyias yeej muaj nyias txoj kev ntseeg, txoj kev hlub, nyias tuaj raws li nyias txoj kev pom. Peb pawg neeg nyob rau tom no mas tus neeg nws yuav tawm los tham nws yeej muaj nws lub ntsiab lus, nws yeej muaj nws cov lus, nws yeej muaj nws qhov lus uas nws yuav tham, nws yeej muaj nws uas nim no txoj kev ntseeg, txoj kev zoo, qhov ntawd nws tuaj qhia nws tuaj tham. Peb cov neeg tom no yog qhov neeg zoo, mas peb muaj plhus ntxiag thiab tham tau tsis ntshai tub kaug leej twg hlo li. Rau qhov peb yeej tsis tau ua txhaum, tsis ua ib yam txhaum tus nais phoo Naj Pov thiab luag tsev neeg. Txij hnub uas peb los tawm tsam tus yeeb ncuab uas txob thuam txiv nais phoo Naj Pov no, peb tsis hnov luag tsev neeg no uas yog roj yog ntshav ntawm nais phoo Naj Pov no tuaj tawm ib lo lus uas yuav hais txog peb, es yuav thuam txog peb, tsis muaj. Yog yuav thuam rau sab nraud rau qhov twg, lwm qhov lawm, peb tsis thwm hais tias yog ib co lus tsim txiaj lus muaj nqis. Tsis muaj nqis dab tsi. Neeg yog tus Vaj Pov tsev neeg lawm, thiab cov ncauj lus niaj hnub niam no peb siv los tawm tsam tus neeg txob thuam luag txiv Naj Pov no, yog yawg yug tiag tiag, yog yawg roj ntshav tiag tiag mas peb tej lus peb tham mas hais tsis tau los lub kua muag yeej poob twj ywm thiab yeej zoo siab hais tias yog lawm. Cov uas peb tau ntsib luag tsev neeg cov tub ntawm roj ntsha nais phoo Naj Pov no, tsis yog tias nej tsuas pom nej cov nyuag ntsej muag deb ntawm nej ko, nej thiaj paub, nej thiaj pom, nej thiaj li coj tau luag xwb. Peb cov no tsis cov paub qab hau lawm. Luag tau hais lus rau cob xim kiag rau kuv tus Muas Xyooj no tiag na, luag ua tsaug tag lawm na, luag ua tsaug rau thiab nco tej txiaj ntsha txiaj ntsig qhuas txoj qhov peev xwm los tawm tsam tus yeeb ncuab uas txob thuam luag txiv. Cov lus no luag cob xim tim ntsej tim muag rau Muas Xyooj tiag. Yog li tseem tshuav dab tsi rau koj dag, tseem tshuav dab tsi rau koj hais? Mas txoj kev dag es dag noj dag haus, lub siab lim hiam txias roj txias ntshav li koj na, es yuav los siv tus cwj pwm phem li no los rhuav tshem yus haiv neeg, cob qhia kom sawv daws to taub yuam kev thaum kawg poob ntsej muag rau koj tus ntsej muag npau lus ntawm koj ko mas tseg na. Tau ua, koj los pab tsis tau, koj los tiv thaiv tsis tau, koj los daws tsis tau lawm. Koj luv luv me me tiag tiag, koj ua tsis tau cov no. Koj tsis muaj kev txawj kev ntse na, koj tsis muaj peev xwm na. Koj lub ntsej muag ko thiab koj kev nqaij daim tawv ko duav tsis tau rau qhov yus me lawm. Tsis tas li no, txawm me npaum twg los yog koj tshwm plaws neeg ntiaj teb no hu ua Hmoob hais tias koj yog Hmoob mas Koj hais tau thiab tsis txaj muag thiab. Koj tus Txhuas Pov kom koj mus saib koj daim duab koj los mus hlawv ntawv na, hlawv xyab hlawv ntawv no na. Kuv cov lus hais koj no koj yeej tsis zoo li Hmoob hos. Tej no yuav tau txaj muag hos. Tos koj lub siab lim hiam li ko koj yeej sawv. Koj tuaj ua dab tsi li ntawd mas? Yog li no, thaum koj tuaj ua tej hauj lwm ntawm koj, koj cov lus hu lub ntuj ntawd koj pom ntse mas, koj pom paub pom txawj mas. Tsis muaj lus txawj lus ntse thiab, tsis muaj ib co lus tsim nyog tseem ceeb yuav hais tau muaj qab hau hais tag kom luag mloog zoj xwb luag paub hais tias, u, tus Pov, tos nws hais li ntawd los yeej ntse yeej paub tiag, pab twg los yeej ntse yeej hais tau ntag, yeej tshaj teb tshaj chaw lawm tiag tiag li ntag, tshaj luag cov neeg paub lawm tiag tiag thiab. Tshuav, koj tawm tuaj, kuv twb hais tias koj xis tsis tau teb tsis tau chaw no ne, me nyuam yaus xwb tiag tiag li os. Khaub ncaws tsis hnav kev zoo thiab na yog, mus hnav tib ce nyuag ris tsho ywj li me nyuam yaus, ua tab ua tog li ntsej muag dev ces koj tsis paub txaj muag yog. Es tseem yuav tuaj tawm li ko rau lub ntiaj teb no pom thoob ntuj thiab, koj yuav ua li ko koj mam ncaim lub ntiaj teb los yog ua cas na? Ua cas koj yuav mus xuab tag npaum li? Nkaum twj ywm lawm ne, tej no koj mus tawm dab tsi? Koj sim mus saib ne, kuv cov lus kuv tham no, koj mus tig saib koj daim duab thiab koj qhov uas koj ua no mas koj txhij video ntawd mas, uas Ntaj Neeb thaij koj ntawd. Ib tug nyuag ua tuj tw tuj tw yuav hais lus dab tsi tsis txawj hais li yog. Koj pe lub ntuj daim av koj twb tsis txawj pe ne Txhuas Pov. Koj sim qhia saib, yus mus pe ntuj es pom xeeb mus pe ntuj lawm, es koj pe li ko xwb. Pe kom hauv caug txhos av zoo zoo ne, pe ntev zog ne, thiaj tsim nyog ne, pw ib pliag mas sawv ne. Ntsej muag dev, koj mus dag dab tsi li ko, tus twg ntseeg koj mas? Koj mus pe ntuj es koj ob nyuag tswv zog hauv xwb. Kuv twb hais tias tus me me li koj tsis muaj nuj nqis no mus dab tsi li ntawd tshuav plhu tag npaum li ko. Tus twg pe ntuj pe li koj lawm los? Es nim yuav mus hais tias ua khwv khwv rau teb rau chaw es koj mus kho hauv caug pe, koj twb yuav luag tsis luag hauv caug zoo kuv saib mas twb tsis tswv hauv lawm. Qhov no los kev txaj muag na yog. Ces zaum no mas kuv hais rau koj na, hnub tsis ntev hmo tsis ntau lawm, cas tshwm muaj plaub muaj ntug ne. Tsam no yeej hais rau koj tias koj txhob tuaj tig Nom Xyooj lawv tej, xaiv tej lus mas. Ub, tej lus no thaum txhob thiab laus tej kho tau koj tuaj thab tsi. Qhov teeb meem yog Nom Xyooj muaj ntawd, luag tus tswv neeg tsis yog ces tsis muaj txoj sia nyob lub ntiaj teb no. Luag tus tswv neeg ciaj cov khoom kiag tuaj hais lus kiag no, tus lav tham no tuaj phuj kiag. Koj tus ko tuaj lav tuaj ev luag khawv yeej khawv ywm dab tsi? Khawv tuaj mus ev luag tej vij sub vij sw kev sib txiag sib lawg, sib coob sib lawg no, loj tim ua loj hnyav tim ua hnyav nyob lub ntiaj teb no. Es koj yuav mus tuaj mus tis ua dab tsi? Koj ho yuav tuaj tis luag tej uas vij sib coob sib lawg no ua dab tsi? Koj tus me nyuam tus pov qaug luv ko na, koj xav li cas? Luag uas nim no tus lav tham ib tug txwj laug luag tuaj hais kiag tej lus no luag pom kiag, zoo ua ke kiag lawm ces tas li lawm. Tej no koj tseem tuaj mus defend yog Nom Xyooj ne. Nej hnub no cov lus koj siv no Nom Xyooj cov ne. Vim li cas koj thiaj li yuav tsis tau ris luag txoj kev npam kev khaum? Yog tus neeg mob siab tshaj plaws uas txhos caug kiag rau nraum zoov es hlawv xyab hlawv ntawv rau luag txiv na thiab lub ntuj na, tus ntawd yog Lauj Pov uas luag yog tus txiv kiag ntawm luag tus poj niam no uas tus Nom Xyooj no mus thab liag luag tus poj niam no. Qhov no tus teeb meem no tus tswv neeg tseem nyob ntawd no, koj tuaj ev, koj tuaj tsuj, koj tuaj dag tsi? Koj tuaj ua li no tshuav tshem tus neeg ntawd ua dab tsi? Cov kev chim siab mob siab chim siab uas luag chim tshaj plaws, niaj hnub no luag tus poj niam ntawd thiab luag lub cuab lub yig puas ruaj tag yog tim tus Nom Xyooj no mus ua luag thiaj li puas ruaj. Koj pom no luag hais tias lam caj tus Nom Xyooj ua li no kiag luag yeej tsis tau ua ib teg li na. Luag cev tes xuas paum xwb mas yeej tsis tau li no na. Ok, luag chim npaum no na es koj mus kis luag tej no dua dab tsi yog? Ntsej muag dev koj na, koj mus kis, koj mus daws yawg cov npa nham ua dab tsi na? Nyob twj ywm, yawg twb tseem nyob ntawd ne, ces koj tsis cia yawg daws yawg mas. Cov npa nham no puas yog kawg nyob lub teb chaws Amelikas no mas? Nyob Thaib teb na, yawg yuav daws cov npa nham no tus txiv neeg nyob tid na. Tiam sis luag tuaj tham cov lus no, qhov ntawd luag muaj yaj kub tsis nkaus vim rau qhov tias nws Nom Xyooj mus ua li no rau luag saib tsis tau ne. Cov no lawm, nim no uas Tsav Npis no yog luag ib tug neeg tseem ceeb hauv lawv tsev neeg ne. Cov no mus cem mus thuam luag li ub li no tag nrho luag cov lus no thiaj tshwm tuaj, cov lus no tsis yog los saum peb los. Koj tuaj txhaj plaub dab tsi no, koj tuaj mus liam dab tsi rau pawg neeg saum no saum no na? Koj tuaj ev cov khwv yeej khwv ywg khwv txiv khwv kum ntaub npog ncauj ntawv npog lo vij sub vij sw, vij sib tsoob sib lawg sib, nim no txiag saum txaj saum chaw, cov no koj tuaj ev lawm yog zoo li no. Ces cov no koj yuav tsum ev kom tag mus tiag los. Tej tsu npuam tas las nyas hleb tsag hleb chaw, kua ncauj iab kua muag ntawd, lus paub lus nrug lus xaiv lus ncua txhua yam txhua tsav tag nrho ces koj ev tag nrho mus li ntawd. Zoo li no, es luag yog neeg dawb neeg huv koj mus liam dab tsi? Tus neeg muaj kev txhaum koj mus, nim no, kis luag vij sub vij sw ua dab tsi li Nom Xyooj no na? Qhov no lawm, cas no peb pawg neeg nyob saum no na peb tsis cuam tshuam koj ib yam luaj txoj pob hau kiag. Yeej tsis taij koj ib los tsis thov koj ib los, yeej tsis paub koj sim neej no. Hais tias muaj ib tug ua tus pov luv npaum koj thiab txawv li koj ko na. Sim neej no yeej tsis ntshaw koj ib yam luaj txoj pob hau sab, tsis paub ntshaw koj li hos. Tsis tau taij koj tsis paub ntshaw koj, yeej tsis muaj xam muaj koj li hos. Tej hnub koj tuaj thab plaub kiag ces mam paub hais tias muaj koj tus ua tus pov ko ntag. Yog li no lawm, es tsam no na, thaum kawg yus tseem yuav mus ua tej yam tuag tuag ntxuav. Cov no yeej hais rau koj hais tias yog koj ua rau koj xwb, tej hnub koj txhob chim lawm, koj txhob tu siab, yog koj chim koj, koj hlawv xyab lawm ntawd txhob rau koj xwb. Muaj tseeb, tej ncauj lus no luag cov neeg paub qab hau, tej niam tej txiv cov laus laus cov paub paub ntseeg ntseeg tej kev uas no luag hnov kiag xwb ces, yes, tsis muaj ib tug neeg uas cov uas zoo li no es yuav hais tias yog tsis tseeb. Luag yeej hais tias tseeb xwb ntag. Mas nco ntsoov li ntawd, yus zoo li tus me nyuam yaus xwb tiag tiag. Neb mas yog yeej tub sab neb mas neb hais tias yawg muag thiab yawg ntse tswb lawm, lub ntsej muag tsis muaj hwj chim, neeg tsis muaj hwj chim, tsis muaj meej mom, meej mom qis qis. Tsuas pov Hmoob lo lus tias txij qaib txij dev, koj tus tsuas pov ko mas txij nkaus tus dev xwb. Txij qaib thiab txij dev mas yog neb xwb, yog koj. Zoo li no lawm, yog li no tej no tseem tshuav dab tsi thiab, yog yuav tsum paub txaj muag. Nyob li peb cov no nej mus tham txog tej lus txij qaib txij dev mas tsis khwv kiag. Zoo li koj ne, koj twb mus nrog kiag peb yawg kwv tij uas koom paj cai sawv ua ke rau lub ntiaj teb no pom ne. Koj mus ntsia luag li ntsia saum ntuj na tus pov, es koj yuav hais li cas rau lub ntiaj teb no? Luag ntsia kiag koj xwb muab txiav kiag los tau ob tug tus pov peb tug tus pov los yeej tseem tau qee. Koj yuav dag li cas ntxiv? Ua neeg nyob tej no, mas kuv hais rau koj, tsis yuav tshwm sim ntau yam heev rau koj. Nco qab ntsoov tias peb pawg neeg no, ntawm no tsis tau ua kev txhaum ib yam rau koj hlo li na. Peb muaj peb dej nyum ua na. Peb qhov kev tawm tsam cov neeg txob thuam txiv neej pov nab pov no peb yeej tsis taij thov leej twg. Tab sis yeej hais ncaj ncaj rau luag tsev neeg ntawm neeg pov nab pov thiab lub ntiaj teb no hnov thoob ntuj hais tias Peb tsis taij tsis tov na thiab peb tsis tos tau cai peb mam li los tiv thaiv los tawm tsam. Tus neeg puas noj pov no peb yeej xaiv peb lawm. Mas yog hais tias ib hnub twg yog hais tias luag tub luag ntxhais leej twg tseem los tawm ncauj tawm lus, hais lo lus txob txuam tawm plaws es hais tias yog ib tug tub kiag na hais hom lus li koj tus tsuas pov ko hais los tawm tsam Muam Xyooj thiab pab pawg neeg no ces luag pais lawm no, tsuj pais lawm ntua pais lawm li. Cov lus no tsis yog hais tias yog lus dag, tsis yog hais tias lus lam hais, tsis yog lus txob lus thuam. Cov lus no mas muaj nuj nqis tshaj plaws rau neeg puas noj pov. Ua ntej yuav los tshwm sim ib qho li no mas kuv xav tias tsis yooj yim kiag thiab. Ntshe yuav tsis muaj hnub ntawd li na. Yog ho muaj los tus Muam Xyooj no yeej muaj tsab peev xwm tham cov lus cob xim rau neeg puas noj pov tag luag mam li los ntua tib si li. Peb cov no tsis lam ua yooj yim kuv hais rau koj lawm. Mas yog li no, yus tuaj tom qab tom lig yus ruam ruam, yus ntshaw ntshaw noj ntshaw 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 luag teej luag tug txhob tuaj dag teb dag chaw. Koj kev koj ua YouTube dag teb dag chaw dag noj dag haus li koj xwb, yuav li ntawd xwb kuv twb yeej qhia koj li ntawd lawm. Txhob tuaj dag tshaj qhov ntawd ntxiv ne. Dag tshaj qhov ntawd ntxiv ces npam ntag. Qhov kev noj kev haus no rov qab los txaws koj ntag koj saib ne. Koj ntsia mus me tom ntej no koj tsis tau noj tiag tiag li os. Twb ntsia koj ntag, tom ntej no mus koj plam qhov no tiag ntag. Yuav tsum los txog ib hnub yeej tsis yooj tsis sai os. Los yeej yuav tsis ntev npaum li cas tab sis yuav tshwm sim ib hnub. Zoo li no na, tus pom mas koj siab phem, koj yug los rau lub ntiaj teb no yug tsis xwm teb tsis xwm chaw, ces koj tsis paub txaj muag tsis paub tu siab. Koj yuav phov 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 rau qhov koj tsis xwm teb xwm chaw ces tuag los kav liam li qhov no rau koj yeej xaiv li ntawd, koj yeej paub li ntawd. Koj thiaj ua tus neeg liam li koj. Yus twb hais tias yus Hmoob Vaj no los peb no pom xeeb los tawm tsam kiag tus neeg txob tuam tus neeg puas noj pov Hmoob Vaj no tus Vaj Pov kiag. Es koj tseem tuaj dag, es koj tsis muaj tsab peev xwm, muaj tib si, muaj kev txawj kev ntse peev xwm yuav los tawm tsam tau tib si, yuav hais tias ob lo lus tawm tsam ib lo twb tsis muaj na. Koj tseem los dag rau lub ntiaj teb no kom sawv daws yuam kev thiab, es tseem dag rau lub ntiaj teb no kom tsoom Hmoob sawv daws los ntxub yawg Muam Xyooj thiab yawg Nkias Tswb nkawd thiab. Qhov no thiab tsis tas ib pab neeg npaum li peb pawg neeg no tuaj mus sib txhawb nqa ua ke li ntawm no, yeej vim sawv daws muaj txoj kev nab thwj txoj kev hlub ntawm neeg puas noj pov na. Ces koj tseem yuav tuaj txhob txwm ua li no tsuj ob yawg li yawg Muam Xyooj thiab Nkias Tswb nkawd tso, kom tag nrho pawg neeg saum no cia li plam tag nrho. Ntshe yuav tsis muaj hnub ntawd rau koj, cov koj yuav tuag pes tsawg tiam. Hais li no rau koj na tsis pom na. Ces kuv cov lus muab tham li no na cov kwv tij thiab ib tsoom mloog sawv daws, es nej cov mloog ua zoo mloog na. Peb tsis cem tsis thuam lawm, tham qhov ncaj qhov tseeb xwb os. Ces tham rau tus tib neeg tuaj thab plaub ces nws tuaj thab plaub li cas thiab nws ua siab phem npaum li cas ces peb yuav tham kom phem li ntawd ntag. Es nej cov uas nej tsis paub no txhob mob nej siab lawm. Mas peb tham no mas yeej hais ncaj rau lub ntiaj teb no hais tias leej twg tuaj thab plaub ces peb yuav ntua saum nws lub hwj tauj kom ti lub qau no na. Mas lo lus no mas cover tag nrho 100 tsav yam uas nej xav tau nyob hauv lawm ntawd. Mas yog thaum peb cov lus tawm los mas nej txhob tias peb niam hais hom lus ub hom lus no, thiab nej txhob mus ntseeg cov neeg dag no hais tias cem teb cem chaw no na. Peb tuav tus neeg muaj muaj npe tam sim no, nej twb paub hais tias tus neeg peb tham no yog tus ua Tuam Pov no, tus ua no Nom Yeej no, tus Ntxhuav Dag, cov no yog cov muaj muaj npe os, tsis yog tas teb tas chaw. Yog tshwm tus twg qhov twg los lawm lawv tshuav pob caus lawm, lawv muaj yaj kub tsis nkaus os. Nej txhob tuaj muab cuam tshuam rau hauv lawm, tsis yog lawm. Ces kuv cov lus muab tham los li no, tus twg muab tsis los tham ntxiv tso rau nej sawv daws na. tham na. Cov lus puas tas ces kuv muab tshem tseg, es nej ho los tham tau mus na, tso rau sawv daws. Yeah, ua tsaug mas vauv, ua tsaug koj cov lus thiab uas nim no muab tham li no na, cov kwv tij nej muaj dab tsi los los tham. Yog tshuav Pob no mas nws tau txais kev npam kev khaum lawm. Kev npam kev khaum no yog dab tsi? Nws tuaj hlawv ntawv tas, nws hlawv hnub vas thib 13 ntawd. Ces hnub no yog nag hmo yog vas thib 30, ces nws tus vauv na, kuv ntseeg hais tias yog nws tus vauv hlob ntawd, uas yog tus ntxhais uas twb mus yuav Hmoob Yaj ib zaug es Hmoob Yaj tej zaum found out hais tias Tshuas Pov lawv yog cov niag neeg uas Hmoob hais tias qab tsuas, Hmoob qab tsuas no na yog. Ces yog hais muab hais txhais meej meej kom sawv daws to taub ces cov niag Hmoob muaj cov niag disease uas Hmoob hais tias mob ruas no na yog. Ces niaj hnub no yog Tshuas Pov mas nws yeej muaj ib co txawv txawv li ntawd na, rau qhov nws ob txhais tes nws tej pob teg tej los yeej o, tej dab tej los yeej o, ho ntsej muag los plaub muag yeej do, ho nws tej niag nqaij kaum ntsej kaum muag los yeej txoom khab txoom khuav li hom niag neeg ntawd. Ces nws ho tuaj thab plaub ces peb pes phib xej yog kuv tus nkias tswb no kiag, kuv tham cov lus no kuv lav ntawd. Kuv yeej paub hais tias Tshuas Pov lawv cov no mas lawv yeej los nram lub teb chaws Hmoob cav cav hais tias mob mob ruas los thiab tseem ho yog lub xeem uas Hmoob ntshai ntshai thiab os, lub xeem Vaj thiab os. Es kuv hais li no, nej cov Hmoob Vaj ho los sab nrad los los yog nej tsis mob ces txhob mob nej os. Teb chaws yeej ntshai ntshai cov Hmoob Vaj los sab nrad tiag thiab tsis yog lam hais os. Ces Tshuas Pov ntshe yuav yog ib pab ntawm uas cov ntawd ntag na. Txawm kuv paub li los kuv yeej tsis hais os, kuv hais tias tej niag kev mob no tsis hais koj tsis hais kuv tsis hais leej twg los yeej tsis xav mob. Tab sis tej zaum nws muaj qhov sib kis kev nkauj kev nraug los kev noj kev haus thaum ub nyob tim ub mas sawv daws tsis txawj caiv, ces thiaj tau mob lawm xwb. Yus yeej tsis thuam luag li, yus yeej tsis hais, paub los yeej tsis hais. Yog yus ntshai ces yus tsuas txav deb deb ntawm luag xwb. Txhob mus thuam luag, txhob mus hais luag, kuv yeej tsis hais os. Tab sis tus Tshuas Pov no mas, kuv hais rau nej na, nws xub tuaj hais kuv, kuv tsis yog Hmoob Moos Moj Moos Nyaj na, kuv yog Hmoob Xam Luam. Uas yog Hmoob Xam Luam ces tsis hais Hmoob Thoj, Hmoob Vaj, Hmoob Lis, Hmoob Xyooj, Hmoob Yaj los yeej tsis muaj cov suab cov npe hais tias Hmoob mob ruas li os. Thiab cov los sab tom xeev los na, ho yog cov los sab nram Mees Moj Mees Nyaj los nram lawv hais tias Roob Nkauj Npua Phuv Kheb thiab Naj Npum no los no mas, kuj tsis yog tas pab na, tiam sis tsis hais yog xeem Hmoob dab tsi yeej mob yuav luag txhua na. Hmoob Hawj, Hmoob Yaj, Hmoob Vaj, Hmoob Xyooj los yeej muaj thiab os. Ces vim hais tias lawv mus nyob sab nrad ces lawv ua neej ua tsav ne, ces lawv sib kis na ces yeej muaj na. Ib co yeej tsis muaj thiab, hais meej meej li no kom nej txhob hais tias ub, cov kuv niam liam cov Hmoob sab nrad mob ruas tas. Ces tus Tshuas Pov no, nws tuaj thab plaub li uas Muas Xyooj nyuam qhuav tham ntawd na. Peb tsis paub txog tias muaj tus Tshuas Pov no lawm. Tus Nom Xyooj no yog tus uas tuaj tawm tsam peb, ces peb thiaj ntuas Nom Xyooj. Ces nws cia li tuaj mus nrog Nom Xyooj cem peb, ces nws cia li muab coj mus tso rau tom nws lub YouTube uas niaj hnub no nws pheej hais rau nej tias yog Niam yawm txiv tham raws kev xav, yawm txiv muaj nto ntuj, yawm txiv qia dub no mas peb lub YouTube no mas yog Tsuas Pov thiab Ntaj Neeb nkawd peb lub. Ces nws muab tuaj ua li no na ces peb yeej hais zoo zoo rau nws tab sis nws twv ntxhias peb na. Ces kuv yuav tsis tham dab tsi ntau ntau lawm, kuv tsuas hais nqaij nqaij li no rau nej sawv daws hais tias nws thab plaub ces nws pib thab kiag peb, ces yog lub 12 hlis ntuj vas thib 4 uas xyoo 2024 na. Ces nws thab peb los txog niaj hnub no, ces los txog kiag rau hnub uas 5 hlis ntuj vas thib 13 xyoo 2025 no na. Tau ib xyoos ntau no ces nws xav hais tias ntshe nws thab peb ces yuav zoo li nws mus thab lwm leej lwm tus es lawv ob tuam plo ces lawv tso tes plaub ces nws qhuas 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 hais tias nws nim no keej thiab nws ntse li, nws mus cem Hmoob teb chaws, nws mus cem Maum Nob lawm, nws mus cem Txhiaj Vwj Lauj lawm, mus cem ntau ntau leej ntau tus es lawv cia li tso tes plaub los yog lawv ntse nws ruam ces lawv cia li puv nws, lawv cia li zam nws, ces nws muaj muaj plhus nws tuaj sim peb os. Tiam sis peb pab no mas peb tsis yog ua hauj lwm rau peb individual lawm, ua li Ntaj Neeb lawv cov company hais os, peb ua hauj lwm rau lav na, peb ua hauj lwm rau luam na, ces peb nyob muaj pab muaj pawg na, ces peb tsis lam yuav tso nws tseg yooj yim na. Ces peb thiaj muaj kev sib tawm tsam sib tauj xub los txog rau lub 5 hlis ntuj vas thib 13 no ces nws tuaj hlawv ntawv rau peb pab pawg neeg tom no, pes phib xej nws yog tuaj hlawv rau Yaj Xam Xem thiab nws tej poj tej yawm tej kwv tej tij tib si os, nws tsis yog hlawv rau Yaj Xam Xem xwb na. Nws tuaj ua phem npaum no, ces nws tuaj dag rau lub ntuj thiab dag rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hais tias nws mas nim yog niag nqaij dawb es xeeb kas, nim yog nqaij dawb nqaij do es cia li xeeb plaub no. Tus ntsej muag dag no mas kuv hais rau nej na, nws yog ib daim nqaij lwj na, tsw tsw lwj yoov thiaj los nteg qe rau thiaj muaj kas os. Nws yog ib daim niag nqaij ntxhib ntxhib es nim no nyom thiab nroj thiaj tuaj na, plaub thiaj tuaj na. Mas qhia meej meej li no rau nej, es hnub no mas yuav muab tham, yog tsis muaj mas tsis tham li os. Nws tuaj hlawv ntawv rau peb tas teb chaws nej sawv daws los yeej pom ne. Nej sawv daws cov feem coob na, feem coob yeej hais tias, yawg Nas Kos daj txig, yawg Tshuas Pov qaum luv, yawg Tshuas Pov mob ruas. Nej cov nyuag lus no xwb tsis tau tsim nyog koj ho yuav mus hu ntuj, yog koj mus hu ntuj mas ntshe yuav yog koj dawb dawb huv huv tiag tiag lawm, yog koj tsis dawb tsis huv si, ntshe koj yuav tau txais txoj kev npam kev khaum ntawd lauj no. Koj seb nws mas ntshai tsis ntshai mas nws mas ub tseem siv hais tias, nim no nws ncaj ncaj mas nws yeej tsis ntshai li no, tiam sis nws ntshai ntshai nws twb ho muab nws tej qheej ntawd tshem ib txhia lawm thiab, tiam sis teb chaws muab khaws tau tas ces no teb chaws muab tso thuam nws ib txhia mas kuj yuav qhuas nws, tiam sis cov qhuas nws ces yog cov ruam li nws, cov neeg lim hiam li nws xwb, luag cov neeg ntse mas luag tsis qhuas nws li. Ces ib txhia lawm peb twb tsis tau foom thiab na, peb twb tsis tau hais thiab na. Ib txhia mas lawv hais tias yog lawm yuav yog koj nqaij dawb xeeb kas li koj hais tiag tiag na, yog hais tias koj nqaij lwj xeeb kas mas koj xav kom luag tuag ces koj tuag hos. Ces peb los peb tsuas hais me me hais tias koj hlawv ces cov niag pas xyab pas ntawv ntawd nkag hauv koj vaj koj tsev tas lawm ces ntshe yuav raug rau koj poj lag tub yau, koj me xeeb leej xeeb ntxwv, me tub me nyuam xwb. Rau qhov tsis yog peb xub tuaj khob koj qhov rooj ne, tuaj thab koj ne, koj yog tus tuaj thab peb ne. Nws twv ntxhias peb na, kwv tij neej tsa na, ces qhia rau nej meej meej hais tias nws tus vauv na, tus vauv hu ua Koob Meej Thoj no, nyob tom Brooklyn Center ces yog nyob tom tib lub zos nws nyob los mas, tej zaum yeej nyob nws qab vaj tsib taug ntag ne. Kuv qhia rau nej hais tias peb kuj tsis paub qhov reason, tiam sis luag hauv note ntawd mas luag hais tias yog ntaus poj niam no na. The mistake no ces ntaus poj niam no na. Ces qhov ntaus no muaj ngăn khais li cas, muaj reason li cas, nws muaj teeb meem li cas. Qhov thib ib, ces nws tuaj thab plaub no ces nws tuaj liam luag tej mob ruas ces thaum luag muab nws tham qhov tseeb ces cov Hmoob Thoj no mas luag tsis yog cov los nram nws lub teb chaws los ne, ces nim no luag paub hais tias yuav yuam kev ib niag Hmoob mob ruas los ces tsis ntev ces peb lub koob mob ruas no cia li yuav nrov thiab lauj no ces luag tsis xav yuav na. Lawm ces luag nrhiav leej rau kom muaj npa has ces muab nws quj kom nws khiav mus. Ib qho ces qhov no ntag, ces qhov no los yog tim yawg Tshuas Pov mob ruas no, yus mob los yus tsis npog twj ywm, yus mus ua ces no luag cov paub li kuv no na muab tham tseeb tseeb ces luag paub lawm. Kuv ntseeg hais tias cov Hmoob Thoj no tej zaum lawv yeej paub kuv na, ces lawv yeej paub kiag tias yog yawg no tham lawm mas yeej tseeb na no ces lawv tsis xav yuav na. Ces lawv thiaj li muab nws quj kom nws khiav mus no ces thaum muab nws quj ces mob nqaij ces luag yuav kawg, pum liv thiaj tuaj cheem tau, tuaj cheem ces luag tau coj mus hav xas, ces luag muab coj mus kaw lawm na. Ces kaw nag hmo thaum 5 moos 19 nas this, muaj neeg hu qhia peb thiab os, rau qhov peb yeej tsis paub tias Tshuas Pov tus vauv hu li cas, yeej paub tias Hmoob Thoj no, tsis paub. Ces lawv thiaj qhia tias lub npe hu li no na, qhov happen yog lub caij no na, no ces peb mus tshawb ces muaj tiag lawm os. Ces yeej tseem yuav muab tso rau nej saib na, mas tsis yog lam tso, tso ces yeej yuav tsum tso tej ntaub ntawv uas nom tswv luag qhia hais tias vim li cas luag thiaj ntes, vim li cas luag thiaj muab mus kaw no rau nej pom. Qhov thib ob, qhov thib ob ces yog dab tsi? Qhov thib ob ces cov kev npam kev khaum no nws aiv mus ces ua rau nkawd ob niam txiv tsis sib haum. Ces yog tsis sib haum lawm lauj, ces muaj kev sib cav sib ceg ces ntshe tus niam ho mus ua tes qaij taw ntxeev na yom. Hais lo lus tes qaij taw ntxeev no ces peb cov laus no mas peb paub, tab sis cov hluas mas lawv tias nws mus kev nws txhais ko taw qaij thiab txhais ko taw ntxeev xwb es cas ho yuav txhaum thiab. Ces kuv muab txhais kiag rau nej na, yog txhais ces muaj ntsis tsis mloog muaj ntsis hla kab liab li uas lawv ib txhia cheem kuv thiab os, tab sis kuv txhais xwb os. Tes qaij taw ntxeev no ces pais tsoob qau sab nraud mus deev luag nraug lawm no los mas. Ces tus txiv thiaj muab nws ntaus no. Cov hluas nim no mas kuv hais rau nej na, yog txog txij lawv ntaus ces yeej yog ua phem txaus nkaus lawv ntaus. Yog hais tias tsis li mas lawv hlub hlub poj niam kawg na, cov hluas Hmoob uas tuaj nyob teb chaws no na, nws tsis nruj tsis tsiv li peb cov tim ub lawm os. Es cia li tsuas yog poj niam ib nyuag cav ncauj ces cia li ntaus. Txog txij lawv ntaus mas lawv yeej yog ua tsis taus lawv thiaj ntaus na. Ces Tshuas Pov no na, tim koj na, tim yawg na, yawg mus ua tej teeb meem no es thiaj li kis toj kis pes mus rau tej me tub me nyuam thiab thib. Tus ntxhais yuav hu pum liv tuaj muab tus vauv kaw mas nws tseem yuav tias me ntxhais na, muaj luag dab tsi cia rau peb cov ua niam ua txiv no neb tham tas tso, tsis haum koj yuav ua cas thiaj mam ua na. Ces Tshuas Pov muaj muaj plhus li hnub no Tshuas Pov tham ne, hu kiag pum liv xwb na. Ces Tshuas Pov cia li hu pum liv tuaj muab Tshuas Pov tus vauv ntes coj mus kaw lawm. Ces kuv hais rau nej tias lub txim mas yuav kuj tsis loj, tej zaum lawv tsuas muab kaw li as thiv puav ces lawv muab tso. Tiam sis peb Hmoob no mas peb txawv luag lwm haiv neeg na, yog hais tias muab ua ib zaug li no ces luag tias dej txias pauj siab lawm, ces yeej tsis sib hlub lawm os. Ces tsis ntev no ces nkawd lub neej tawg ces Tshuas Pov pab yawg tu siab. Yawg tus ntxhais los ua li Pov Xyooj hais paum los yuav txom nyem thiab lauj. Niaj hnub no yog ob tug tub txawm yog coj phem phem li no, ob niag tub qau twb txom nyem thiab ne. Ces tej no mas yog tej pab hlub yawg xwb. Li kuv twb yeej hais rau nej tas lawm ne, yawg cem kuv thiab kuv poj niam mas yawg cem phem, tab sis yog yawg los ua kuv pej xeem nyob kuv zej kuv zos mas ntshe kuv tseem yog tus hlub yawg tshaj vim qhov yawg ruam ruam ne. Tej tus no na ruam ruam, yog koj mus muab nws tej lus cem yus ntawd khaws rau hauv siab hauv ntsws mas yus kuj ruam li nws thiab, tiam sis yus yeej tsis khaws ho yuav tias cov neeg ruam yog tsuav txawj hais lus li no xwb, es nws ho hais tau li ntawd los yeej tsis ua li cas. Peb cov neeg ntse, cov neeg coj noj coj ua no mas peb ua qab kawg tshau li uas tej laus hais, ntis npaum cas los tsis paub puv li no xwb. Nej sim seb nws tuaj ua npaum no rau peb ne, peb nim yuav tau hais ib co lus uas nws ua heev hlo zim nyob zag li nws ua rau peb na no. Peb tsis hais li, peb yeej paub hais tias cov no ces zoo phem los nws hais tias nws yog Hmoob thiab no ces yog thaum txom nyem ces yeej yog yus pab thiab. Yus txawm ho pab tsis tau los yeej yog poob yus lub qhov ncauj no hais rau tej laj mej pej xeem los tej niam txiv kwv tij neej tsa pab thiab no ces nws txawm cem yus tas los yus ua qab kawg tshau xwb ces koj seb yus ho tsis chim los khib nws ib zaug thiab lauj. Tej tus neeg ruam coj li ntawd. Es kuv muab tham ob peb los li no rau nej na, es qhov uas Tsuas Pov ua cov vij cov swv no cia li los aiv rau Tsuas Pov tsev neeg ces cia li mus raug kiag rau Tsuas Pov tus ntxhais tus vauv lawm ces niaj hnub no tus vauv nyob nram qhov taub na. Kuv ntseeg hais tias ua li cas los tej zaum yog lawv mus tso ces yeej yuav tso los tsev tiam sis plaub ntug yeej yuav muaj na. Ces tus vauv yuav muaj ib qho record tsis zoo nyob rau hauv lawm ces tus vauv yuav tsis kaj siab ces tus ntxhais thiab tus vauv lub neej ces tsuas muaj tias yam kab taw pleb os, ib hnub nrib loj zus, ib hnub nrib loj zus ces toj pob li tej toj pob nrib loj zus loj zus ces xaub kiag rau nram kwj ha lawm xwb na. Tham ob peb los li no, nej tus twg ho muaj dab tsi los los tham ntxiv na, peb coob coob saum no lawm. Txiv ntxawm Nkias Tswb, ko mas tej me ntawv liab ntawv nthuav Nom Xyooj cov vij sib tsoob sib lawj no tsis tau ib os. Thaum ub Nom Xyooj muab ev los, teb Nom Xyooj tus ntxhais, tus nyab pais tsoob mev kiag. Es pov lav kiag los ces tus tub mas kaw kiag. Tsuas Pov tsis muaj nyab ces thiaj tsis poob rau tus nyab ces tsam no ces poob rau tus ntxhais mus tsoob qau kiag, ces muab tus vauv ntes kaw kiag no xwb mog. Tej no mas peb twb hais rau Tsuas Pov tias txhob lav Tsuas Pov, ntawv nthuav ntawv liab no phem phem kawg li os. Koj twb pom paub hais tias Nom Xyooj zoo li cas os. Txhob lav ne, koj mus lav ces koj tsis muaj nyab ces tsis poob koj tus, koj tsis muaj nyab ces thiaj li poob rau koj tus ntxhais pais tsoob qau li Nom Xyooj tus nyab. Tsuas Pov, koj yuav tsum tau hlawv ib co ntawv muab thi rov qab mus rau Nom Xyooj na, mas koj thiaj yuav dim os. Tej no mas yog koj niam hais tias koj, peb tseem hais koj tus ntxhais tus vauv, koj yuav mus muab tus ntxhais tus vauv lub tsev hlawv es liam rau peb. Ua cas tsam no es twb tsis tau hlawv tsev, ua cas koj tus ntxhais twb ho mus tshoob qau lawm thiab li Nom Xyooj tus nyab thiab lauj. Vij no mas hnyav tiag tiag, ntxoov twb tias kom koj tsis txhob lav es koj yuav kho los kom koj mus kho rau nruab yeeb es kho koj cov niag vij uas koj niam koj txiv tuag rau nruab zoo nruab tshua ntawd xwb es txhob lav Nom Xyooj cov niag vij los ntxiv no ne. Koj tseem mus lav Nom Xyooj cov niag vij sib tsoob sib lawj es tuaj puag Thaib teb tuaj rau Nom Xyooj thiab. Koj mas tseem tseem yog niag Tshuas Pov qig taub, Tshuas Pov cuam, Tshuas Pov qau lub tiag hos. li no thiab poob rau koj niag ntxhais na. Ua cas nws nyob tom Nom Xyoob koj tsis cia nws nyob nws tod mas koj mus lav los dab tsi? Tsov tom thuam Hmoob Vaj tsuam. Kuv kuj yog Hmoob Vaj thiab, es kuv thiaj li paub tias koj thuam koj thiaj mus lav los los mas niag tsov tom tshua pov ruam. Koj mas tseem tseem tshua pov ruam no tiag hos. Tsov tom thuam, thab tej vij no los poob rau koj tus ntxhais. Hais li no xwb. No ces Tshuas Pov niag ntxhais pais tsoob sib tsoob sib lawg no es thiaj li hais ob peb los li no. Zoo kawg. Cov vij no nws mus thab ces nws tsis tau ev ntawv liab ntawv ntsuab xwb mog, ntawv liab ntawv ntsuab no yog vij na. Kuv twb tias cov vij no tuaj Thaib teb tuaj hnyav hnyav li, tuaj txog ntua hnub no hmo no Nom Xyooj pw tsis tsaus ntuj. Nom Xyooj twb sawv mus thov ntuj lawm, ntuj kaj tsis tau kaj es twb sawv mus thov ntuj, thov thov es Tshuas Pov tseem tuaj lav ev thiab. Ua yuv, txoj kev ruam Tshuas Pov, ruam tias ruam ruam li cas? Ruam qhov tias vij nyob vij mus lees vij los ev na, tej vij sub vij sw, vij sib tsoob sib lawg ne. Kuv twb hais ua ntej ne, Nom Xyooj mus coj xyob txhiaj rau Nom Xyooj tsev koj tsis xav thiab mas. Nom Xyooj tus xeeb ntxwv me me na, pw tom txaj tsis rhwv rwg tuag lawm, ces tus nyab mus deev me ne. Nom Xyooj cov kwv ces muab poj niam nrauj tav tus, tsis xeev. Ces Nom Xyooj ib tug kwv tus poj niam ces tus me nyuam mos mos na, es nws twb cia li muab nplawm taw kiag rau Nom Xyooj los saib, Nom Xyooj hais tsis tau ne. Tej vij no koj mus lav los yuav tsis mag xwb mos. Luag tias vij ploj vij tuag, vij sib tsoob sib lawg saum txaj saum chaw los ces koj tsis mag xwb mos. Nws koj me me luv luv tswv yim qis qis taub, tswv yim los qis qis taub, tswv yim los me me yus qis qis taub ces tswv yim. Tuam tiag tiag, nyob nyob es thiaj tuaj lees ev tej niag vij ntawv liab ntawv ntsuab, Nom Xyooj pw tsis tag ntug na. Hnub no ces pab tsis tau koj Tshuas Pov, koj txoj kev txawj ntse os yom. Tag nrho. Koj tsis pom kuv hais Nom Xyooj a, Nom Xyooj koj txoj kev txawj ntse yom, txhua tsav txhua yam txaus nkaus niam Lauj Pov lub pim tag nrho ne. Qhov koj ces txoj kev txawj ntse txhua tsav txhua yam ces tes sab hu ntuj thov ntuj ces tag nrho, tag nrho ntawd mos. Cov vij no koj thib tsis mus ib zaug li, los aiv rau koj mas thib tsis mus. Ib tug txiv laug tshis kub tig teb ntxees na, ib tug txiv dev na, xa cov vij no tawm na. Es koj lam xav tias zoo ua si na. Hmoob tej niag kab li kev cai no es koj sim xav seb mos, puas zoo thiab los yog phem. Hmoob cov kab li kev cai yam zoo nws kuj ua rau Hmoob zoo na, yam phem ces Hmoob ua mus ces twg lav ces twg tau qhov phem thiab no na koj paub. Zoo li no xwb tiag. Kuv tshoob niam dab laug tsev yeej nce kuv txiv tsev, lawv thiaj muab cov niag vij nce tsev, sau tag nrho niam Lauj Pov. Nom Xyooj, tab tom sau kiag ces niam Lauj Pov khiav kiag ces thiaj li muab sau tej nrog niam Lauj Pov ncaj qha mus ces tua ncaj qha rau Nom Xyooj. Nom Xyooj pw ntuj kaj tsis tau kaj twb sawv los thov ntuj ne. Tej no lam zoo na, es koj tseem hais tias zoo thiab. Cov vij sub vij sw vij tsoob sib lawg saum txaj saum chaw no, leej twg tau ev tau lees kis ces tus ntawd mag li ho dog dig na. Koj sim saib mus ne, Nom Xyooj niaj hnub nim no Nom Xyooj tham tsis tau lus kiag. Cov uas Nom Xyooj dag ces nqaij dawb xeeb kas no ces yij laug nom lwm lub tag nrho lawv tsev neeg ces koj seb yaim Nom Xyooj niag qau xwb ne, ces poob ntsej muag tas tus ne. Ces koj tseem yog tus poob ntsej muag thib ib ntawm Nom Xyooj thiab. Koj mus li no xwb. Hnov ib qho xov hais tias Tshuas Pov tau tas ib qho xov zoo no kuj zoo zoo tham rau Tshuas Pov mloog thiab. Tab sis tsis cem thiab. No yus mus lees muab vij ploj vij tuag vij sib coob sib lawg saum txaj saum chaw. Tsis hnov neb zoo os, ntshe neb lub foos xam nyas plam voj los cas. Yog wb khiav tsheb tsis tshua nrov zoo xwb. Rov qab nrov lawm, rov qab nrov lawm, neb muaj lus ntuas Tshuas Pov li cas los yeej meem pab ntuas thiab, rau qhov kev khaum kev npam no twb muaj rau Nom Xyooj ntau lawm, tseem kis los rau Tshuas Pov thiab ntawd ces lawv cov Hmoob Vaj Ruam no tau ev tej kev khaum kev npam no ntau dhau na, ces yeej meem ntuas na. Qhov no rau qhov tias twb qhia nws ne, qhia nws los nws muaj vij na, ces nws muaj kev npam kev khaum na, ces yuav tsum rov qab los raug nws li no na. Yog nws tsis lees ev lees ris thaum xub thawj nws yeej tsis tau. Nom Xyooj dag rau nws tias Nom Xyooj qaij dawb xub cas xwb no ces nws tseem cia hais tias nws qaij dawb xub cas thiab no lauj. Ua yuav ua cas tau noj Tshuas Pov? Ua li kuv hais Nom Xyooj, koj yuav noj yuav tsum noj dawb noj huv noj kaj noj zoo ne. Koj noj tej niag khawv yeej khawv ywg xwb es ne, niaj hnub nim no ces ib yam los. Nom Xyooj dag koj tias peb niam kho Nom Xyooj 1200, tus kho leej twg tawm tuaj hais koj mloog ne. Tsis muaj ib tug Hmoob Yaj yuav ntse, yuav tawm tuaj muab Nom Xyooj nws tau qau plhws li os. Yuav plhws ces peb cov no xwb os, peb cov no tseem muab Nom Xyooj nws tau qau plhws na. Ruam tiag tiag Tshuas Pov. Li cas los no ces pab tsis tau ho, cov vij no los aiv leej twg ces nti tsis dim lauj, tsis xa tiag tiag mas tsis dim lauj. Hais cas hais lauj. Nom Xyooj kuj yog ntse thiab, qhov kuv tias ntse no ces twb yeej koj ne. Nom Xyooj twb ua yeej koj ces thwm tias Nom Xyooj ntse dua koj lawm no. Ces koj tau lav Nom Xyooj cov ntawv liab ntawv ntsuab ces thwm tias Nom Xyooj kuj yog ntse thiab. Thov ntuj, ntuj kaj tsis tau kaj sawv los thov ntuj ua leej thiab lauj. Yog tsis leej lam muaj leej twg tuaj lees ev na, lees ris na. Nom Xyooj thov ntuj thov cas? Thov tsis xav tuag kiag lawm. Thov kom yawm txiv los muab cov dab laug coj kom tas mus es tseg cov niam dab laug rau Nom Xyooj tib leeg xwb no ne. Tej lus no lam yog lus na, koj paub los? Nws tsis hais tias nqaij dawb xeeb kas no, nqaij dawb xeeb kas li cas? Niag nqaij tsis tau xeeb kas, tiam sis mob noob qaus xwb na Nom Xyooj na. Koj twb tsis paub txog tias mob noob qaus no nruab hnub tu zoo nkaus xyoo no, hmo ntuj tsaus ntuj zus mob zus tuaj no na. Es koj tseem mus lees ev cov vij cov swv no los twb yog koj tsis mag xwb mog. Koj tub koj ntxhais tsis mag xwb las, tsis tshuav tsi. Koj tas phib thiab dim lawm, tsis dim yooj yim. Yog nuav tsis zoo li yog u lawm lawm. Ua neeg nyob es tej vij no es cia mus los lees los ev los ris. Yeej yog ruam tiag tiag thiab ib qho los yeej yog muaj kev npam kev khaum tiag tiag os. Tsis muaj kev npam kev khaum mas koj lam mus los lees ev no xwb cov vij cov swv no na, cov ntawv liab ntawv ntsuab no na. Koj txij Nom Xyooj thov ntuj puag thaum ib tag hmo ntuj kaj tsis tau kaj, Nom Xyooj pw tsis tsaug zog tsis kaj ntug koj xav xwb mog. Koj tau koj tseem cav qhuas tias kuv mas tsis tso nej tseg li na, yuav ua li cas los ua. Peb yeej hais rau Nom Xyooj tias Nom Xyooj quav ntxa tiag los peb tseem yuav tham no ces zoo li no los mog. Ces leej twg thab tau ces ua ntxa tiag lawm los yeej tseem yuav tham no los mog, koj paub los? Tham li no xwb, tsis yog cem os, tab no mas yog tham xwb, qhia koj xwb. Qhia tias me me yus qau luv luv tswv yim paiv paiv taub, yus los paiv paiv taub no ua tsis tau ces kom nyob twj ywm no los tsis ntseeg ces, tuaj thab tau vij sub vij sw ces yuav tau ev mus li na, tsis pom na. Cov tu siab mas. Niam txiv tawm ub me me los ua tiag ua tiag ci mas. No txiv Nciaj, tso tseg rau nej. Tso rau neb os, nej sawv daws ho hais os. Cov kwv tij, txhob cem cem Tshuas Pov thiab, piav me ntsis nws qhov kev ruam xwb. Nws me me aiv, yog hais tias nws, yog tias txawj ua ces kuj ntxim hlub thiab, tiam sis nws tsis txawj ua ces thiaj ntxim ntxub thiab, thiaj pheej muab tham tas zog piav tas hnub dhau tas hmo thiab. Tej no los yeej tsis yog lus cem Tshuas Pov. Txhob tu siab. Qhia txoj kev zoo rau koj los koj tsis txawj ua zoo tsis txawj coj zoo ces muab tau lees ev ntawv liab ntawv ntsuab lawm ces, tes taw lem tag. Kuv mloog koj tham sis koj muab tsheej yuav thiab Tshuas Pov. Hais kev mob siab hais kev khib xwb es. Ua neeg nyob mas thaum lawv cheem yus mas yuav tau tig rov qab mus saib yus ib muag rau, seb yuav tseeb los yuav cuav thiab. Ua li tej niag vij ntawd yog li cas tiag no tso mam li ev pob. Yus tsis paub txog es cia li mus lees ev tej vij ntawv liab ntawv ntsuab. Kev sib tsoob sib lawg. Kuv hais rau koj tias thaj neeb nyob teb chaws Thaib teb chaws Nplog es ib tug txiv laug tshis os kub tig peb ntxees thiab ib tug txiv dev los mus xa cov vij no lawm ces tsis me kiag na hais rau koj na. Tsis me, hnyav hnyav. Txog txij luag ntiav luag tias 12 lag nyiaj na, ib choj thiab ob maj lauj, luag ntiav na. Ntiav tus txiv neeb hnyav npaum ntawd na luag thiaj thib tau cov vij no mus na koj paub. Es thaum vij tuaj txog es Nom Xyooj, txais nkaus tau xwb ntuj kaj tsis tau kaj, Nom Xyooj twb sawv thov ntuj thaum tag hmo ne. Es tej no es tseem zoo thiab. Thaum Nom Xyooj tau cov vij no ces tshwm sim rau Nom Xyooj tsev neeg ntau heev lauj, tsis yog tsawg lauj. Tsis yog lam hais lauj. Raws li sib coob sib lawg no tuaj txog ntua xwb, Nom Xyooj ntuj kaj tsis tau kaj, Nom Xyooj twb thov ntuj kawg, koj saib nyab twb tseem deev ne. Tus mos ab es pw tom txaj ces khwb rwg tuag ne. Nom Xyooj ib tug kwv ces muab tus me nyuam nplawm taw rau Nom Xyooj saib ne. Tej no loj thiab npe, tuag neeg no ces yog vij loj heev os. Es koj mus lav los ua yus, koj mus lav los koj tswv yim me me kawg taub, tswv yim los pais pais taub thiab es koj yuav ua cas muab nws xa tau mus lawm? Koj yuav thib lawm qhov twg yuav xa qhov twg? Tsis tau li ho, tsam no tsis muaj chaw mus li ho. Xa tsov rau Nom Xyooj. Yog koj tsis zoo siab ces koj xuas qws rau Nom Xyooj xwb, koj mus lav Nom Xyooj. Koj dag ntxias kuv xwb, niag tsov tom Nom Xyooj. Hnub no kuv ua kuv tsev neeg puas tsuaj tas li koj tsev thiab. Li ntawd xwb tiag. Koj tsis ua no ces koj cov ntawv liab ntawv ntsuab tsis hle lub tsis plam li lub. Koj pais xuas qws rau Nom Xyooj xwb. Pab tsis tau kiag. Me me los tsis nyob twj ywm es me me los niam cuab cuab ntse, niam khav khav tias kawm ntawv siab siab cuag li es tsis muaj neeg npaum koj thiab no lawm yom. Ub, kawm ntawv siab los npav los lav ntawv liab ntawv ntsuab thiab teg sab hu ntuj xwb es niam yog tus neeg kawm ntawv siab na. Luag kawm ntawv siab mas luag los pab niam pab txiv pab kwv pab tij pab teb pab chaw mas thiaj yog. Los dag teb dag chaw, dag noj dag haus es. Kuv hnov nej tham li ntawd kuv mus saib na. Lawv ntes kuv, muaj, kuv hnov nej tham li ntawd kuv mus saib no lawv ntes kuv Yij Vam Neeb niag tub sab. Qhov ko qhov vij uas kuv hais na los mas, Nom Xyooj cov vij los mas. Niag tshuav pov qi taub no ntsej muag txiv dev cag. Koj mus hlawv xyab hlawv ntawv, koj niag laus ces koj tsis raug koj mus raug tej me nyuam, koj thiaj tsam no raug koj tus vauv, lawv ntes koj tus vauv ne, niag ntsej muag dev, koj tseem ua lawv ntes kuv Yij Vam Neeb tus tub thiab. Cov vij no tsis dog dig tiag. Ua cas lawv ho tsis ntes koj ob niag tub, lawv mus ntes kuv yawm yij tus tub yog, koj yog koj tus vauv na, tab sis koj ob niag tub no ob niag xub xub ne, koj ob niag tub ntawd tsis muaj quav dab tsi ne. Yij Vam Neeb koj tus vauv no yog tus ev koj tej nyuag tsev lauj, ev koj tej nyuag av lauj. Tsis yog koj tuaj coj koj niag ntxhais mus txiag, vauv npau taws vauv ntaus koj niag ntxhais lawv thiaj coj mus kaw los. Cov vij sib coob sib lawg no los txog koj ces nyuaj lauj. Ntsej muag xub ntawm koj es koj mus hlawv xyab hlawv ntawv foom teb foom chaw, foom zej foom zos no tsam no koj vauv los raug ntes. Zoo thiab lauj. Cas tsis ntes koj ob niag tub ne? Kuv hais tias txob txob tsis mag qhov tsis nrag qhov ntxa ces nrag qhov nkuaj no ces zaum no tej vauv nkag qhov nkuaj los. Cas tiag tiag ne, tsov tom ntsiab ntse no nkag qhov ntxa ne, yuav muab tej vauv nkag qhov nkuaj. Nyob tau 30 40 xyoo no ces yuav koj niag ntxhais tau 40 tawm xyoo no twb tsis muaj teeb meem. Koj mus hlawv ntawv tag nrho nag hmo xwb, hnub no lawv ntes kiag koj tus vauv ua tsi ntsej muag txiv dev ko. Npam loj tag kis, npam loj tiag tiag. Yog tshuav pov ces nim no ces ntau ob ncaug tsis dhia li ho. Ntau ob ncaug ces ob ncaug lo tawv ncauj xwb tsis dhia li ho. Tsis paub tias tus vauv ho raug li no yog ntaus, yog coj yog niag ntxhais rov qab mus aim vauv ntaus los, los yog vauv mus ntaus tus twg, qhov no yog kev ntaus neeg ntag lo lus no na. Koj twb tshawb yog li ntawd los? Ntaus neeg no mas. Li ko ces yog cov nyuag vij uas los tom Nom Xyooj, Nom Xyooj tus tub mus ntaus me mas kaw ntag, ces nws mus ev tod los ne. Nej mus ev Nom Xyooj lawv cov txiv tub mas kaw ne yog. Qhov ntawd los mas. Tsam tshuav pov mus tso xwb na. Yog txiv muaj ntau ntuj, nws twb muaj ntau ntuj na. Nws twb muaj ntau ntuj, yog nws tseem mus tso tsis laib nws tus vauv thiab ces, peb zoo saib nws ua cas os. Tam no koj tuaj thab zej thab zos, koj tuaj mus hlawv xyab hlawv ntawv, koj tus vauv raug teeb meem nws tsis mus tev kom neeg cov yawg. Cov neeg uas yawm txiv zoo li no, cov neeg yawm txiv zoo li no tsis zoo yuav cov yawg na. Ua li koj pheej hais ne, tsis yog li lawm. Tsis cas koj tseem mus qhab plaub li no cas lawv tsis ntes koj niag tub es, yuav mus ntes tus vauv ne? Nom Xyooj lub maib, Nom Xyooj lawv mus ntaus me ces, tub mag kaw ho, koj lub maib koj ev mus rau ces vauv ho mag kaw thiab thiab yom. Tej no zoo zoo li, pom txhawb mus ev tau los. Koob meej khoj ces yog mas. Kuv hnov nej tham tham li ntawd. Tus txheeb Koob Meej Thoj no saib, nyob tsam ho muaj ntau ntau tus Koob Meej Thoj mas nrog mus saib puas yog koj tus yawm yij tus tub. Daim duab yog, yog koj pom daim duab koj paub ces yog lawm. Nyuam qhuav tau 20 vij no, hlawv ntawv tau ob vij no xwb npam kiag no si. Tus tub tias tsis nkag qhov ntxa yuav nkag qhov nkuaj no ces zaum no nkag qhov nkuaj tiag lawm. Ua cas ho tsis yog Tshuas Pov, Tshuas Pov ho muab, yog Tshuas Pov tus vauv, tej vauv los. Daim duab ces yog Tshuas Pov tus vauv. Li koj ces meej mas. Tub nyob tub tawm, tub tawm ntag, tub tawm xov xwm lawm ces tab meeg thuam lawm li ntag ho. Nej thuam tau Tshuas Pov, nej thuam tau Tshuas Pov txoj kev qias neeg na, nej txhob thuam kuv tus tub no na. Tim Tshuas Pov xwb ne. Tim Tshuas Pov xwb ne. Yog Tshuas Pov txhob mus muab Nom Xyooj tej xyab tej ntawv coj los aub coj los ev li no mas tej me nyuam no yeej tsis raug teeb meem ne. Nws mus hlawv xyab hlawv ntawv qhia dab ntuj dab teb ces nws niag laus ces tsis raug nws ces nws tus vauv no yog tus ev Tshuas Pov tej nte liaj nte teb nte vaj nte tsev tag nrho ne. Nej cov tom no na. Ua cas thaum koj txiv thiab koj yawm txiv yuav coj koj niam thiab koj tus muam mus roob tsis qhia plaub tug dab pem plaub lub hauv roob? Hnub no koj yuav tuaj mus qhia plaub tug dab nyob pem plaub lub hauv roob na, thiaj li plaub tug dab pem plaub lub hauv roob tsis paub ces thiaj li tuaj mus raug koj tus vauv ne. Tsis muaj qias neeg na.